بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وألهمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون أحسنه. Alhamdulillah. Jadi akidah pada masa as-salafus salih atau akidah pada masa sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi sahabat tidak berlaku mano-mano perselisihan dalam Islam semenjak dibangkitkan Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga sapa masa sahabat tak ada masalah hok yang berlaku. Hok yang ada khilaf, selisih di antara para ashabah. Hok sapa ke kena orang panggil hampir-hampir nak berlaku perpecahan lah. Tak ada. Melainkan pada ketika nak lantik Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, pada masa nak lantik khalifah tu saja. Bukan pada masa nak lantik Sayyidina Abu Bakar, tapi pada masa nak menentukan sapa nak jadi khalifah. Pada ketika tu timbul masalah sikit, iaitu ketika duduk di Saqifah Bani Sa'idah. Jadi duduk situ tu, sehingga dapat dilantikkan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Dan kita kecek dah minggu lepas dapat selesaikan masalah. Tak ada timbul apa perkara. Sehingga sapa masa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ni 10 tahun lebih dah jadi khalifah. Kemudian sehingga sapa masa Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Jadi setelah kemudian dilantik Sayyidina Uthman bin Affan, Sayyidina Umar ni ketika dia nak wafat kerana kena tikam oleh Abu Lu'lu' Al-Majusi. Abu Lu'lu' Al-Majusi ialah orang Iran, orang Parsi. Tak ada masuk Islam kali. Tadi jadi maula atau jadi maula ni orang hok dulu hamba, lepas tu dia merdeka ke, lepas tu mari duk dengan dia lah. Mari duk dengan dia, duk tepa wak besi, wak bede, wak gapo. Dia dendam kerana pada masa Sayyidina Umar ni lah dibuka ke negara Parsi atau negara Farisi. Jadi masa Sayyidina Abu Bakar 2 tahun saja. Mula-mula tu ketika Nabi wafat, bila Nabi wafat, dilantik Sayyidina Abu Bakar jadi khalifah. Bila jadi khalifah Sayyidina Abu Bakar hatta deh. Masa tu lantik Khalid bin Walid jadi panglima perang. แม่ทัพ deh, ผู้บัญชาการสูงสุด. Nah, panglima perang, panglima perang, hatta gi perang. Perang mano? Nah, perang hatta gi di Syam, hatta gi, nah, apa, di Parsi, perang, perang, perang saat ni tu. Ada perang Al-Qadisiyah dia panggil. Perang Qadisiyah iaitu perang dengan Iran. Masa tu tu, kau masa perang dengan Iran tu, dengan Farisi, nah, orang Islam perang sebulan dah, tak kalah. Tak kalah. Nah, jadi tak benih duk perang tu. Pere sehari, 2-3 hari, berhenti, pere pulok. Duk main gitu. Tak dok berhenti pere. Kemudian, masa tu Saidina Abu Bakar wafat. Bila Saidina Abu Bakar wafat, Saidina Umar ni dilantik menjadi khalifah. Saidina Umar lantik jadi khalifah. Mula-mula Saidina Umar buatnya iaitu lantik Abu Ubaidah bin Al-Jarrah jadi penglemo pere ganti Khalid bin Walid. Hantar surat gi. Bila hantar surat gi saat ni tu, sapa tengoh-tengoh duk pere, hantar surat gi, ore hala surat pada Abu Ubaidah. Abu Ubaidah tengok pak ni tu, dia susuk surat tu. Tak dok wi pada Khalid bin Walid dak. Lepas tu pere, pere, pere sapa ke bene. Bila bene tu lah baru wi surat pada Khalid bin Walid. Sebab jago ke tengoh-tengoh duk pere, mano surat mari buai pala tang ni. Nah, mano buleh. Nah, itulah ulama kata sahabat ni jago kesatuan ummah. Takut timbul. Dan bila dia bagi tahu, Khalid bin Walid kata, "Apa tak bagi tahu hari mula-mula lagi?" Dia royak kata, bimbe deh, takut kerana tengoh-tengoh duk pere ke apa semua, dan dia kata, nah, Abu Khalid kata dia bukan pere kerana Umar, dia pere kerana Allah. Nah, kerana Allah Subhanahu wa Taala. Sebab tu peperangan tu akhir ke bene. Dan ore panggil ore hok pere tak biasa Allah dalam Islam ni, hok soho ni, dua ore. Tak biasa Allah belaka tapi dua ore. Pertama iaitu Khalid bin Walid. Yang kedua Umar, apa ni, Qa'qa' bin Umar At-Tamimi. Qa'qa', nama dia Qa'qa'. Nah, bin Umar At-Tamimi, ore yang yo de belaka tu, yo tak mati, yo umur panjang. De dengan khalifah masuk Islam, de dengan Nabi dalam 2 tahun sahaja. Pasal setahun sahaja, gitulah. Tapi hebat. Qa'qa' bin Umar At-Tamimi pere sehingga sapa masa Saidina Ali pun yo masih ada lagi. Ha, jadi yo umur panjang. Jadi kita nak royaknya iaitu, nah, apa kata masa Saidina Umar ni duk dalam 10 tahun, nah. Kemudian Saidina Umar wafat. Sebelum ada Saidina Umar wafat, iaitu kerana ditikam oleh Abu Lu'lu' Al-Majusi. Bila tikam saat ni tu Saidina Umar nak royak dah. Yo 3 hari tak khabar kena tikam. Jadi ore tahu kata Saidina Umar ni, nah, yo ni kalu nak khabar gapo pun yo ngabe lah ngan semaye. Ada sore suruh Abdullah bin Umar, nah, be. Bila be ni, nah, jago yo khabar. Nah, pas bila khabar yo tanya semaye dak lagi ni. Kerana Saidina Umar ni ore jago sungguh semaye. Semaye masjid, semaye jemaah ni dia jago sungguh. Dan koh masa tikam tu ore Islam mati banyak ore, tenang ore. Kerana Abu Lu'lu' ni yo masuk piye subuh ke. Masuk duk tunggu pasal Saidina Umar jadi tu imam, yo lari masuk tengah duk semaye tikam. Tikam, kup, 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 tikam depe, tikam belake, boh Saidina Umar. Lepas tu ore pakak nak pegai yo pulok, ore tu yo tikam ore lain pulok. Yo tikam, tikam, apa mati ni ore gitu. Dah. Sebab tu pegai yo akhir sekali gak bunuh jugalah. Nah, tapi nak royak kata Saidina Umar ni bila yo nak latik Saidina Usman saat ni tu, yo letak ore panggil sidang Lujnah Sudasiyah atau panggil anu กรรมการหกเหลี่ยม dah, atau กรรมการ dah หกเหลี่ยม, maknanya ne ore. Sudasiyah maknanya ne persegi. Maknanya tok ore, ne ore, lepas tu suruh pilih ภายใน pada ne ore tu lah. Pilih pada al-mubasysyirin bil jannah, iaitu ore hak Tuhan cerita kata dia ahli syurga dah. Puok ne ore ni. Sebab tu pilih ore ni, pakat-pakat akhir sekali gak, pakat hundur diri, pakat gapo, tinggal nah, dua ore, tinggal tiga ore, dia pilih sendiri. Akhir sekali tu, nah, iaitu dipilihkan Saidina Usman bin Affan jadi khalifah. Bila pilih Saidina Usman jadi khalifah, tak ada berlaku apa ore Islam. Tak ada berlaku Timbul, sebab tu kemudian dilantik Sayyidina Uthman bin Affan. Pada saat-saat akhirnya, akhir-akhir masanya berlaku fitnah pula. Sayyidina Uthman ni berlaku fitnah dan muncul pula masalah imamah. Jadi masalah ketua tu, imamah masa Sayyidina Abu Bakar tu dekat-dekat dah nak timbul masalah. Nah, tapi Sayyidina Abu Bakar ingat hadis Nabi cerita kata, "Al-a'immatu min Quraisy." Imam-imam pemimpin tu pada Quraisy. Nah, sebab tu dapat memadamkan. Jadi padai, jadi senyap, sejuk habis. Koh masa nak latik Sayyidina Umar sat ni, Sayyidina Abu Bakar panggil ya orang besar dalam Islam. Panggil mari tanya mesyuarat. Sayyidina Uthman ni orang bekeng. Orang bekeng panggil. Ya, Sayyidina Umar ni sejarahnya, ya นักมวย. Deh, demo tak biasa dengar deh. Ya, orang panggil มวยปล้ำ. Kalu ya sat ni tu kalu naik, orang gagah, orang gagah lah ปล้ำ boleh ya. ปล้ำ gagah. Nah, Sayyidina Umar ni orang tak lawan dengan dia. Kalu dia kok akan benar lah. Sayyidina Umar. Jadi, Sayyidina Umar ni, dan dia ni setiap kali lah bila orang munafik lah, orang gapo, dia kata suka satu kalimah masyhur, "Da'ni adrib unuqah." Royak Nabi lah tu sama, orang tak reti, royak Rasulullah apa kata, gitulah. Cek mudah tu. "Da'ni adrib unuqah." Ya Rasulullah, biar aku, aku hata, aku cakap sendiri, seolah-olah tu. Ha, tu Sayyidina Umar baik kan. Orang takut masa nak letak Sayyidina Umar ni. Takut nak letak dia jadi khalifah kerana takut kebaikan ke. Ha, jadi dok. Apa kata ia jadi khalifah ni paling adil sekali. Bukan orang semua adil, tapi kita tak boleh sebut kata paling adil dah. Semua saat itu adil semua. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, semua adil. Tapi dia saat itu adil, dia saat ni muncul, nampak. ชัดเจน. Jadi nampak kata dia tu memang besar ha masalah keadilan, masalah adil. Sebab tu masa ya hantar wali ผู้ว่า hok duk di Mesir, iaitu Amr bin As, tewah kuda dengan orang Qibti, nah, anak Sayyidina Uthman ni, anak Sayyidina Amr bin As ni, muga anak raja, anak ผู้ว่า, salah tu, debe deh. Pas tewah kuda, haluh dia, ya, ambil nate, orang panggil tali duk atas kuda, oh, bawah atas Qibti, Qibti ni orang Kristian. Nah, orang tu pergi ngadu Sayyidina Umar. Sayyidina Umar suruh hantar kelik. Hantar anak ya tu lah, hantar anak Amr bin As, lepas tu Sayyidina Umar suruh hantar pula Amr bin As. Amr bin As ni jadi ผู้ว่า, suruh hantar ผู้ว่า pula. Tapi ya tak hantar lah. Suruh balas kelik. Nah, situ tu satu kata hok yang masyhur. Nah, iaitu satu kata hok yang masyhur dalam Islam dan ada tulis di มหาลัย di Perancis. Mata ista'badtumun nas, nah, wa qad waladathum ummahatuhum ahrara. Bila kita nak wak hamba orang, sedangkan mok dia beranak kepada dia semua dalam keadaan bebas merdeka, tidak jadi hamba siapa-siapa. Sohor kata-kata tu Sayyidina Umar. Dan masa Sayyidina Umar ni memang sohor sungguh. Sapa ke orang muat unta, muat barang banyak tak leh. Dia turun cokong, nampak orang muat unta barang banyak dah, suruh wak turun kerana nyanyo ke unta. Nah, dan masa Sayyidina Umar ni lah berlaku, Sayyidina Umar ni jalan malam. Orang panggil kisah Ummul Atfal, ibu kepada anak-anak tiga orang. Malam ni Sayyidina Umar ke jalan malam, jalan sekali dengan เลขา dia, jalan gi penolong dia, gi kok kampung semua saat ni tu. Ada satu ketika nampak api duk nyala. Bila nampak api duk nyala, dia pun masuk gi tengok. Masuk tengok nak wak gapo ni. Nah, oh, mok tu kata, tak dak gapo, ya teduk masok batu. Batu ya buh batu dalam puyuk. Lepas tu ya goreng-goreng batu bunyi sora, anak duk teriak duk kuti. Sayyidina Umar dengar sora teriak budak saat ni tu, Sayyidina Umar gi masuk tengok. Tanya dak wak gapo, ya teduk duk goreng batu. Nak wi anak ya, duk royak anak nati dulu budak yang lapar ya nega. Ya tak serupa orang tua. Orang tua lapar ya tak nega. Tapi budak ni lapar ya nega. Lama-lama nati ya, nati tak masak lagi, tak masak lagi, tak masak lagi. Duk tunggu sapa ke? Dah sapa tengah malam jumpa Sayyidina Umar ya tak? Pas Sayyidina Umar ya tak, duk haru ni, duk haru royak boh apa ni, royak anak ya kata bubur lah. Duk haru tu lah. Wah, ya kata Tok Umar ni berat ya tak. Apa ni Amirul Mukminin, ya tak tahu Tok Umar ke? Amirul Mukminin ni kok orang kampung tak kenal dah, kenal nama. Amirul Mukminin ni berat lah, ya tak, tak khabar tak cara ke rakyat ni, tengok kita duk susah duk gapo. Sayyidina Umar pun kata dengar kejut. Allahu Akbar. Ya kata ya telitah, kata Tuhan, pia nak tanggung. Nah, depan Tuhan dia. Allahu Akbar. Pah tu yo dengar tu, yo kato, "Tak apolah, duk sini dulu. Duk sini dulu. Nati style," yo kato. Nah. Yo kato, nati male ni, lah-lah mano pun, budok ni akan buleh tido. Nah. Dan pado ketiko tu, yo ajok. Nah. Ajok Abdul Rahman bin Auf ke gapo tu deh. Sayo tak ingak namo, tapi duk ingak gitulah lebih kurangnyo. Ajok tubek gi mek, yo ado ore panggil rong, hok tepak sipe padi, sipe gandum ore panggil. Umoh negaro ke, yo ado ke, tepak taruh padi, buh taruh gandum sakni tu. Yo gi mek sakni tu, buh, buh, buh semuo sakni tu. Dok, lekar yo penulung yo nok pikul, yo tak sir pikul. Yo pikul sendiri, yo kato kerano doso ni doso hok dio. Deh, kerano yo tak dok caro rakyat dio, yo keno pikul sendiri. Yo pikul sendiri. Pikul sendiri gi siuk. Gi siuk api, deh, pingak api siuk, puh, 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 pingak api gapo semuo. Dan bubuh-bubuh haru sapa ke budok tu buleh make tido baru yo kelik. Ni lah Saidina Umar nok royak tu muncul ade dio saat itu napok jelah. Deh, pah ado kisoh Al-Fitam ore panggil. Sebab maso dulu ni ore ngandung ke. Nah, bilo tak sapa 2 tahun, yo tok wi lah gandung kerano yo kiro kato duk susu mok ke. Jadi, pah ore tuo, Saidina Umar gi jupo ado ore tok nok duk tiok. Duk tiok jugok male. Dio hok ni tu bilo gi jupo ni duk tiok male. Dio kato, nah, Saidina Umar kato, "Tiok apo ni?" Yo kato, "Ho doh Umar ke Amirul Mukminin ni, nah, tok sir wi, nok wi nati, nok wi gandung, nok nati 2 tahun dulu. Kito reti wi gandung, yo kato, mugo nok gandung ni deh. Reti wi susu, nok wi tu ni, nok wi kato bereti." Allah, pah kato dengar tu sedih dio. Saidina Umar kato, "Allah, yo berdoso lah. Mugo kato rakyat ni dok nati nok wi lepah fitam putuh dulu susu. Nati tok make pek dulu baru nok wi. Sedangke rakyat lapa. Keno wi sebelum lagi. Sebab tu lepah dah tu lah baru wi sebelum." Dan ado satu kali Saidina Umar ni, deh, apo kato cerito sakni deh. Yo masuk duk lek male ke, ado ore hata utuse pado Syam. Hata mai nok jupo Saidina Umar. Saidina Umar duk lek sejik. Duk lek sejik tengoh male, kato pito gelak, tak dok pito apo, yo duk tiok nangih depe Tuhe. Ya Allah, di hari ni, nah, saloh dio, yo ngaku depe Tuhe kato, sebab tengok hari ni ni, ado ore mok sakni tu jong tak wi pek kerano nok gandung, dan ini sayo tanggungjawab dio. Duk teriok, duk mengadu. Ore hok mari tu pulok masuk sejik, sapa tengoh male, reti tengok. Allah, sapo pulok duk tengok. Kaba-kaba keno Amirul Mukminin. Duk nangih depe Tuhe, duk tiok depe Tuhe. Kerano takut. Nah, tidok adil. Takut tak tanggungjawab kepado rakyat. Allahu Akbar. Tengok tu kisoh Saidina Umar banyok. Kisoh so lagi Saidina Umar nyo. Yo jale male, jale male. Dah gi dengar satu rumoh. Satu rumoh sakni tu duk baloh anok ngan mok. Nah, kisohnyo iaitu mok kato, nok jua susu esok tamboh air, ha? Tamboh air, nok wi berapo banyok. Yo kato, anok yo tu tok leh, Umar murih, yo kato. Nah, yo kato Umar tak dok. Budok tu kato Umar tak dok. Male-male nok gi mano? Umar nyanda api tepi pitu. Rumoh duk kecek dale duo ore tu. Rorek, rorek, rorek dale tu. Umar tepi dinding. Yo gi bereti, yo jale-jale yo reti letih. Reti letih yo nyanda. Nyanda tu duk baloh dale tu anok ngan mok. Brok brek, brok brek jawab mulut gi mari. Anok yo kato Umar murih. Buh susu tipu apo semuo. Ado, mok yo kato Umar tak dok aleh. Nah, pah anok yo kato tak dok Umar, tapi Tuhe Umar ado. Allahu Akbar. Pah kato Umar dengar situ tu, tertariknyo denge kato-kato sakni. Umar suruh leka dio tando rumoh sakni mari pagi esok. Pah sapa pagi esok mari, mari tengok rumoh tu. Deh. Pah tu, pah kato tahu siak. Ha. Tahu siak ni, Saidina Umar pun kelik. Tanyo anok yo. "Hei anok-anok. Piyo fok mung semuo deh. Kalu ayoh ni tak dok bini lagi ni, ayoh nok ambik ke ayoh doh ni. Kerano gapo ni? Kerano juruh. Ado budok itu juruh. Nah, tapi tak apolah, ayoh ni doh siap belako doh. Jadi, nok kepado sore mano, tak dok piyo sanggup mugo bini belako doh." Pah tu ado Mu'tasim, maso gitulah anok dio. Asim bin Umar, maso gitulah. Pah tu, akhir kalinyo, sanggup duo tu, hok tu lah nikoh budok sakni. Anok budok molek sakni ke. Nikoh budok sakni, anok hok kecek kato Tuhe Umar ado sakni tu, nikoh duo tu, duk lepah tu cucu dio ni, cucu cucik dio ni lah, tubeknyo Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz ni khalifah yang kelima orang gelar, khalifah hok paling sohor sekali, hok paling adil sekali, masa kerajaan Umawiyah. Umar tok dio juruh dulu. Umar bin Abdul Aziz ni, koh belum ado jadi khalifah ni, orang pakai baju baru semua orang mewah. Dia orang kaya, kan, mugo anak nak fok raja, jadi mewah. Tapi lepah daripada dia jadi khalifah, ada cicing hok tok che dia dulu, dia rasa sepo bukan ni, hantar kelik kepada Baitul Mal. Lepas tu pula rakyat semua tu mewah, sapa ke burung-burung di bukit dah hantar padi, hantar gapo, gi buh, takut burung lapar, apa gapo tu, sohor tu. Dan pada masa dia lah. Nah, hantar orang panggil, cari suruh tanya orang sapa atik nok duit tak dak piya nok. Kerana gapo? Nah, kerana adilnya, semua hak ni tu orang kaya belaka, tak dak orang nok. Dan masa dia lah orang tino hok sore jalan pada Hijaz, deh, sapa kepada Iraq, deh, sapa pada Yaman sore, ya tak dak orang kongke, tak dak orang sekat tengah jalan. Kerana orang jadi satu panggil Asrul Zahabi, masa mah. Masa yang รุ่งเรือง maju, lepas tu pula mewah, lepas tu pula orang molek, orang juruh. Kerana orang beragama sungguh sebab pemimpin molek. Ha, ni tu, tok che hok molek dulu, wak jadi cucu tu molek, dan anak mok tu, mok dulu tu orang molek sungguh. Dan kerana mok sat ni tu, mok hok balah dengan mok ia sat ni tok se buh, tok se tipu susu sat ni. Ha, ni. Inilah nak royak atau orang dulu gitu deh. Ha. Ni, sebab itulah kita nak royak kata tak dak berlaku, tak dak berlaku ke apa. Lepas dah tu, sehingga sapa latik Sayyidina Uthman bin Affan. Tapi saat-saat akhir ni, saat-saat akhir, nah, ada orang pada masa tu orang panggil Abdullah bin Saba al-Yahudi. Abdullah bin Saba al-Yahudi ni ra'sul munafiqin, ra'sul kafarah. Dia ni palo jahat, racun. Dia wak lano, dia nak patiwat Sayyidina Uthman. Dia gi bubuh racun kata Sayyidina Uthman ni tok waris-waris dia. Tok waris-waris dia. Lepas tu dia ปลอมแปลง เอกสาร, hantar kata buai puak situ, buai puak sini. Jadi fok nu tak dak buku apa, berontak lah. Pakat kelik mari nak berontak. Berontak sat ni tu sapa ke kepung Sayyidina Uthman beberapa hari, sehingga ada seorang di antara puak-puak ni masuk bunuh Sayyidina Uthman, tikam Quran duk atas dada Sayyidina Uthman, Uthman duk baca Quran kan. Dah sapa Quran tu pas kena darah habis. Dah duk Quran atas dada Sayyidina Uthman. Inilah Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Sayyidina Uthman ni hok digelar sebagai dah khalifah, seorang yang malaikat malu dia. Dan Nabi sebut malaikat malu. Nah, kalau Umar ni syaitan takut. Jadi syaitan-syaitan tu lari habis kalau Sayyidina Umar gi kok. Nah, tapi Sayyidina Uthman ni, iaitu malaikat malu pada dia. Ha, malu. Apa, malaikat malu. Kerana terlalu waraknya, berjuruhnya dah. Jadi orang molek sungguh. Nah, ha, tu. Zunnurain, digelarkan Zunnurain, dua cahaya sebab dia buleh anak Nabi ke, dua ke. Ha, Ruqayyah dengan Zainab ke, dua-dua sat ni sebab mati ni, ambik ni pula. Jadi, dia kata sini, dia kata di mana yang membangkit masalah ini dan membesarkannya ialah Abdullah bin Saba. Apa kata latik Sayyidina Uthman, Abdullah bin Saba yang nanti kita nak royak depan deh. Menyebabkan bunuh Sayyidina Uthman akhir sekali lah. Sebab tu tengok muka 29 tu berkata Imam Abu Hasan Asy'ari mengenai Sayyidina Uthman. Jadi orang khilaf Sayyidina Uthman ni. Ada setengah kata Sayyidina Uthman ni, nah, apa ni, dia sat ni syahid ke tak syahid, ada khilaf situ ke. Dan tidak berlaku khilaf selainnya pada masa Sayyidina Abu Bakar dan masa Sayyidina Umar hingga dilantik Uthman bin Affan, melainkan masalah khalifah ni lah hok ada khilaf. Nah, dan ada satu puak yang mengingkar atas Sayyidina Uthman pada akhir hayatnya akan perbuatannya. Nah, jadi ada juga hok pegang kata Sayyidina Uthman sat ni tu. Nah, apa ni pada akhir hayat dia sat ni tu, pegang kata, nah, apa ni, perbuatan adalah mereka tersalah pada apa menyebabkan mereka bertindak atasnya. Dan mereka juga terkeluar pada ajaran-ajaran berhujah. Ada mereka ni hok ingkar. Hok ingkar akhir-akhir hayat Sayyidina Uthman ada juga situ. Lepas tu pula ada selisih dalam masalah mati Sayyidina Uthman sat ni tu dalam mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ada juga. apo ni, ado selisih dale tente masalah kematie Sayyidina Usman. Nah, mako sesungguhnyo mazhab Ahlus Sunnah Jamaah, kito ni pege Sayyidina Usman ridwanullahi alaih, dio ni tok saloh. Ado ore kato saloh, dio tok saloh pado perbuatannyo. Telah membunuhnyo oleh pembunuh-pembunuh denge jale zalim. Maknonyo ore bunuh dio denge jale zalim. Sebab itulah, nah, dale masalah kematie Sayyidina Usman saat itu ado beberapo golonge lah. Pertamonyo Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kito sebagai ore Isle, kito bermazhab bahawo Sayyidina Usman bin Affan radhiyallahu anhu adalah seore khalifah. Kito keno pege seore khalifah yang telah menyeru Rasulullah, hok Nabi sebut, iaitu alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa ar-rasyidin al-mahdiyyin. Addu 'alaiha bin nawajiz. Suruh tu Nabi, alaikum bisunnati, suruh turut sunnah aku. Nabi kato, dan turut sunnah khulafa ar-rasyidin. Nah, iaitu Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Sebab gapo? Sebab yo gini, kaedah yo sahabat ni ore panggil dio. Sebab gapo kito keno cayo sahabat? Sebab sahabat ni ore yang paling dekat nge maso Nabi. Kito keno turut sahabat, ore panggil. Dan sahabat ni ore hok tahu sebelok-beloknyo. Dan sahabat ni ore hok tahu rahsio-rahsionyo. Sebab tu semuo ilmu kito ambik pado sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, rahsio semuo saat itu mereko tido sekali denge Nabi, duk sekali denge Nabi, pere kali Nabi, make kali denge Nabi, semuo kali Nabi. Jadi mereko tahu semuo bendo-bendo berhubung denge, nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan semuo mereko ni ore hok Tuhe redha doh. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahtasy syajarah fa'alima ma fi qulubihim. Hok Tuhe sebut, Tuhe telah redha. Nah, Tuhe telah redha doh. Pah doh Tuhe redha ni tak dok doh bare hok lebih pado Tuhe redha. Ore tak ake masuk syurgo melainke setelah Tuhe redha. Nah, tengok Tuhe sebut radhiyallahu anhum wa radu anh, dzalika liman khasyiya rabbah. Jadi keno Tuhe redha dulu. Nah, pah yo redha doh, Tuhe redha doh, turun ayat Quran siap doh. Sebab itulah, nah, dio jadi Khulafa Rasyidin, Sayyidina Usman, dan dio syahida Badar. Dio ore hok pere Badar. Bilo pere Badar ni Tuhe turun ayat Quran, hok ore pere Badar. Nah, makno Tuhe akik kato ore Badar, ore pere Badar ni adolah ore yang paling ore molek, ore molek dan ore diakui semuo ake dibalah mereko denge pahalo, denge syurgo di akhirat. Jadi makno lano, makno tu ore Badar ni, ore pere Badar ni ore molek. Doh, Tuhe aku siap doh. Jadi kito keno pege lah. Nah, lepah tu pulok sahabat-sahabat hok ni tu pulok. Sahabat-sahabat ni ore hok dekat nge Nabi. Maso dio nyo dekat nge Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maso dio saat ni. Sebab kito keno cayo sahabat. Lepah tu sahabat dio tok buat bare-bare hok yang tok buleh. Bare hok hare, bare hok gapo, semuo sahabat ni ore yang paling nok buat kepado kebaike. Dan Nabi suruh gapo yo wak selalu, Nabi suruh wak gapo yo wak selalu doh. Dan dio ni ore al-awwalun as-sabiqun al-awwalun. Ore-ore hok awal-awal masuk Isle. Ado kelebihe dio. Nah, ore ริเริ่ม, mako ore ni ado kelebihe sebab tu. Dan ilmu-ilmu Nabi turun pado mereko. Ilmu-ilmu Nabi turun pado mereko. Nah, mereko tahu เจตนารมณ์, tahu hikmah di sebalik. Nabi tahu hikmah di sebalik apo yang Tuhe suruh hukum hakam gapo semuo. Sebab itulah Nabi suruh turut, alaikum bisunnati. Suruh turut sunnah aku wa sunnatil khulafa ar-rasyidin, dan sunnah khulafa ar-rasyidin dan al-mahdiyyin hok dapat petunjuk. Addu 'alaiha bin nawajiz. Suruh kikir, maknonyo suruh pege denge gehe, maknonyo pege kejak kukuh. Lah tu. Dan Sayyidina Usman sendiri ni di antaro al-mubasysyirin bil jannah. Yo ado 10 ore ke, ore hok diberi mubasysyirin bil jannah, hok diberitahu bahawo dio di antaro ore-ore hok ahli syurgo. Banyok, tapi hok ni hok sebut secaro langsung, ore panggil. Ado ore lain tu ado sebut, ado satu ketiko sahabat tanyo Nabi sallallahu alaihi, apo, ado sore sahabat ke? Nah. Yo ado apo ni, sore sahabat tanyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, dio tanyo dio ahli syurgo ko dok? Nabi kato iyo. Nah, lepah tu ore lain tanyo pulok. Dan Nabi kato, nah, dio ore ni telah dahului dio ni. Maknonyo, nah, tu pun di antaro ore hok telah dijaminke denge syurgo. Banyok lah. Dan buke sore, dan hok Tuhe sebut secaro umum tu banyok. Tapi Sayyidina Usman ni di antaro al-mubasysyirin bil jannah. Nah, hok sebut di atah lidoh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan tertibnyo nisbah kelebihe adalah seperti tertibnyo pado khalifah. Dio ni ore ketigo tertib. Nah, lepah dari Nabi ni afdalul khalq atau afdalul makhluk alal itlaq. Nabi ni lebih mulio. Ore paling mulio sekali. Nah, yo banyok kalu kito sebut Nabi ni tak terhinggo lah maknonyo kito nok sebut atau sebab gapo Nabi mulio. Meme banyok bena lah, di antaronyo Tuhe puji Nabi, Tuhe selawat Nabi. Lepah tu pulok tengok ore tando sejaroh secaro rakyat, satu persatu secaro detail, so, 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 saat itu tak dok serupo nge Nabi, mek kecik sapa wafat. Dan Nabi ni jugok deh diturunke Quran. Nabi ni pulok deh hok umatnyo paling banyok. Nabi ni pulok deh umatnyo bawok kemajue. Jadi banyoklah kito tengok deh ore-ore yang apo ni, hok sebab kato Nabi sallallahu alaihi wasallam, kito nok royak jaso Nabi ni meme ore paling berjaso, ore paling banyok sekali lah, tak dok doh lah. Sebab tu akhir-akhir hayat Nabi ni 124,000 ore masuk Isle. Jadi, dan buleh buko negeri tu negeri ni, sinilah maknonyo Nabi ni mulio. Deh. Ha, tu Nabi. Pah sahabat pulok. Nah, serupo tu jugok. Ado tertib dio. Nah, dan bahawasonyo Sayyidina Usman ni dio tidok maksum. Dio buke kato maksum. Kerano sifat maksum tidok ado di sisi Ahlus Sunnah wal Jamaah, melainke bagi Nabi sahajo. Nah. Ha, tu. Sebab itulah Imam Malik, dio kato, "Ma min qaulin yu'khadh wa yurad." Tidok ado satu perkatae, nah, yu'khadh, diambik, ambik lah, wa yurad, dan ditolok, illa sahib hadha, melainke tue ni. Maknonyo, tunjuk kubur Nabi, ore lain ambik tolok, ambik tolok ikut lah, terimo terimo, tidok, tapi illa sahib hadha, melainke Nabi. Nabi ni tidok ditolok. Semuo kato-kato Nabi hok ni tu tidok ditolok. Tok leh Nabi kato lah tu lah tu. Tok buleh. Ha, adopun ore lain, tok kiro, yo buke maksum, buke maksum. Maknonyo, nah, tok maksum. Ore lain hok ni tu, maknonyo berlaku jugok doso gapo semuo deh. Doso kecik, doso gapo tu ado ke? Ha, tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam tidok. Tak dok tamnik, nok buleh tamnik sikik pun tok leh Nabi. Kerano Nabi ni ore semuo ni ore tengok. Ni, supo lah ni, ni ore panggil surat khabar Charlie Hebdo deh. Wak tubik pulok. Kato wak tubik gambar kartun Nabi ke deh. Ha, ni jahatnyo. Dan di Perancis ke. Ha, wak tubik. Lepah tu pulok, oh, tubik gambar wak kartun karuk-karuk ke. Ha, ล้อเลียน bek tu lah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangke Nabi tak dok wak sakit gapo puok dionyo. Deh. Ha, tapi ore Isle ni yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Nah, yuriduna, mereko tu nok liyutfi'u nurallah. Mereko nok hangus, nok siup, nok mapuhke, nok memadamke, nok pade nurallah, cahayo Tuhe, wallahu mutimmu nurih bi afwahihim, nok siup nge mulut. Nah, seolah telah tu, wallahu mutimmu nurihi. Nah, dan Tuhe saat itu mutimmu nurih, Tuhe akan tetap sempurno akan cahayo Allah, agamo Isle saat ni, walau karihal kafirun. Nah, walaupun ore kafir tu benci. Walladzi arsala rasulahu, iyo Tuhe hok yang utuske rasulnyo, nah, huwalladzi arsala rasulahu bil huda, denge petunjuk. Liyuzhirahu 'alad dini kullih. Nah, Tuhe nok tunjuk. Nah, supayo napok Isle zohe, ชัดเจน kato Isle ni tinggi, ya'lu wa la yu'la alaih. Napok cerak kato Isle ni tu molek sungguh. Liyuzhirahu 'alad dini kullih, sapa agamo lain tak dok. Sebab tu ustaz baco surat khabar minggu lepah ke. Agamo semuo hok lain pado Isle ni mundur. Ke tidok mundur? Nah, lalang, tak dok ore masuk, tak dok masuk, ore tok minat. Lepah tu pulok tak dok ore mari ambik wak ajare, tak dok, tak dok, tak dok. Ko lalang semuo, tok kiro agamo Buddha, Tak kiro agamo Hindu, tak kiro agamo Shinto, tak kiro agamo apo sahajo dale dunio, melainke agamo yang muncul dan agamo yang banyok ore minat tok mundur, hok lo duk gi semato, dan banyok peminat sapa 1800 juto, ialah agamo al-Islam. Nah, sebab Tuhe sebut ke, "Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun, huwallazi arsala rasulahu bil huda." Tuhe utuske denge petunjuk, "liyuzhirahu 'alad dini kullih walau karihal musyrikun." Kalu beci oleh ore kape musyrik sekalipun. Ha, tu. Inilah. Nah, ayat tu sebab tu kito keno banggo. Nah, keno banggo, ti banggo. ว่าเป็นเกียรติ kato kito jadi Isle. Nah, I proud by Islam. Aku banggo denge Islam. Ha, doh, kito keno raso banggo kito jadi Isle lo, doh. Sebab Isle ni agamo molek sungguh, takdok doh, doh. Ha, tengok. Isle. Puok ni kalu takdok Isle gak doh paka selua pandok. Kalu takdok Isle gak lepah kain kelubung. Ha. Lepah tu pulok naik mutu pre tigo atik kade-kade kok keda tu. Poho duk lua yo. Gari keru je. Pre gudih je. Cie pre ke mutu. Nah, Allah uduh tengok Allah nah. Oh, ore ni yo buleh jangok muko sajo yo. Kok lain takdok sape kering kok poho. Nah, sape kering kok poho takdok. Suk kato kain yo. Nah, ni pre nge mutu tigo berderet, Allah uduh tengok takdok pudi kibuk. Rambut sudu kepek, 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 kepek. Itu ke? Ha? Piye naik mutu eh? Itu dok? Bah, bah, ikak, ikak pulok. Nah. Ha. Lepah tu pulok gapo pakai gapo, ใส่เดี่ยว ใส่เดี่ยว สองเดี่ยว namo. Aduh, puok ni kalu takdok jadi Isle. Ni mudo jadi Isle, napok cuci bersih yo. Nah, napok pudi, napok juruh doh. Belah hati tok juruh pun. Tapi napok zohe juruh lagi doh. Tak apo doh. Napok zohe juruh. Zalika an yu'rafna fala yu'dhain, Tuhe kato. Itu tu ialah hok yang paling sesuai nok tunjuk kato kito ore molek. Juruh lah hati suku, tapi zohe tunjuk doh kato kito ore molek ni. Lu doh juruh yo. Ha, belah kelik rumoh lopak duk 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 duk. Tilaka biu. Duk rumoh, duk dale asrama lopak gato guk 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 guk. Ikut yo tapi ore panggil di lua gak jale du deh. Seri jale du napok takdok gonjeh kibuk seri. Juruh napok lu doh demo tengok. Ha, hok jate pulok supak napok. Baju dale. Lepah tu pulok lesah. Deh. Ha, tu dio du, doh juruh napok. Ha, kito jadi Isle. Kerano kito jadi Isle ke? Allah, kalu takdok jadi Isle, gapo tahu, tahu eh, kade-kade duk nyakong. Lepah tu pulok kaki kek buat tu. Allah, tok malu. Pakai kaprong sikak pulok, pre nge mutu. Weru hita. Kalu takdok jadi Isle. Nah, ado Isle. Allahu Akbar, tengok, puok ni dah apo dah. Kade-kade kapek tengoh. Deh. Aduh, hok jate jerik sakit. Betino dapek jate dek belake pulok kapek tengoh. Alah. Itu ke? Duk naik jate kapek tengoh. Aduh. Buke hok tino jerik, jate jerik. Hei, ado. Kerano gapo? Kerano kapek tengoh. Lah. Pre nge mutu. Tu jadi kape. Jadi kape. Sebab tu Isle ni nikmat. Wazkuru ni'matallahi alaikum. Tuhe ingatlah nikmat Tuhe wi kito buleh juruh. Make pun kito tok make karuk. Ni tengok, Allah, tok leh napok bewok. Buka lagi tepi jale. Cok kereto. Takdok pudi langsung. Ula pege ko. Beloh make ula, nyanyo kat ula. Nah, make ula, make po. Ni mujurlah kito make อาหารสะอาด, make ike, make daging. Ni make lako, make jewok, make jeking. Ore make jeking. Jeking tu tengok berkemai cakak doh. Nah, make ula, make cirik, make po. Dak deh. Ni mujur kito jadi Isle. Keno syukur Tuhe. Wasykuru lillah. Tengok Tuhe oyak. Ha, make Tuhe oyak. Ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum wasykuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Hei manusio, hei Isle, ore berime pado Allah. Makelah bare hok molek-molek, jange dok make ula, make jeking, jange dok make cirik, jange dok make bewok, deh, mange dok make apo ni, labo lah, lutong, labo lutong lah, make gapo katok lah, make cema tu, make gapo molek. Wasykuru lillah, hendaklah kamu bersyukur pada Allah. Keno Tuhe suruh bersyukur. Hei, mung keno ingat nu, mung tak make bewok tu mung keno ingat. Deh, seolah telah tu. Mung tak make cirik mung keno ingat. Mung tak make apo ni labo lutong mung keno ingat. Mung tak make jeking mung keno ingat. Mung tu jadi ore Isle, hok Tuhe royak suruh make tu make bare molek. Allah, mung syukurlah pado Tuhe. Sebab apo? Bare tu cema ajo tu. Cema ajo. Ustaz gi di apo ni Lao. Dah kito gi Vietnam, lepah tu masuk ko Lao. Gi beti di Lao satu nak tok do. Ustaz royak gi? Tok royak gi dah. Tok royak gi. Ustaz tak dok turun kereto. Khmer. Yo wak masuk gok, mugo trip yo nok gi tengok bek tu, ore Isle pun pakat gi tengok lah. Situ tu segalo-galo benate do, katok do, gene katok siak-siak duk kaka-kaka junjung atah palo, 5 ke, 5 ke, 10 ke. Dah Allah, katok. Pah duk make, wah, wah, soyok. Allah, katok. Ula, ula, cacing, cacing make. Yo we peruk siak gene, jadi kerok panje, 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 junjung cacing deh, cacing, biar make cacing, aku jual cacing. Make cacing deh, pelukuk, pelukuk seekor, tu baik. Deh, beli make, kok, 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 kok. Lah, katok make, ula make, labo lutong make, jeking, jeking. Rendah seko-seko, jeking. Allah, deh. Ni lah nok royak kato, deh buke Isle. Kito ni mujur jadi Isle. Juruh, yo dah cuci bersih, yo napok. Pakai seluar pun cukup. Deh, pakai กระโปรง, pakai bayah, pakai gapo, pakai kain kelubung, cuci bersih, yo napok. Deh. Ha, tu. Tidok gok nok jadi po lah, puok kito tak dok Isle. Deh, porang yo. Duk ngaya telep tel, kak duk wah, wah, tepi watah. Mau mutu puok. Deh. Itulah, ni mujur Isle deh. Jadi Isle mujur. Ha, tu kito keno mujur di Isle. Gapo? Ha, tu keno mujur jadi Isle deh. Jadi ore semuo ni saloh. Ado saloh. Kullu bani Adam khata'. Semuo anak Adam khata', tersaloh. Wa khairul khatta'ina at-tawwabun. Sebaik-baik ore saloh tu tawwabun, ore hok tobat. Nah, melainke Nabi yo hok tak saloh. Nabi nok saloh tok leh lah, mugo gok ore nok turut dio. Kalu saloh keno turut jugo hok saloh. Sebab tu tok leh nok turut, tok leh nok saloh. Nabi tak saloh. Ado satu kali Nabi sallallahu alaihi wasallam nok gi dengar ore bedike mugo gok ore nikoh ke. Tuhe wak jadi nero ko maso Nabi budok lagi duk pego kambing. Kedek, kedek, kedek. Duk bunyi. Nabi pun nok gi lah. Bunyi. Jadi Tuhe wak nero, tok gi tempat hiburan. Kalu ado, bunuh pun awak lah. Ai, ore tak ado, sedecak kali ah. Misal. Tapi tidok, Tuhe jago Nabi, wallahu ya'simuka minan nas. Tuhe jago Nabi, tok leh. Nabi ni akhlak dio keno sapa bilo-bilo molek. Awas sapa akhir, tok leh. Sebab tu Nabi tak biaso murih ko ore, tak biaso kato gapo ko ore, tak gapo senyap, yo senyum gitu yo. Suko senyum. Yo Nabi ni yo suko itu dia mulut. Kito ni op. Tak turut Nabi. Tak turut Nabi kito suko Nabi senyum. Allah, ore pakat cok belako ke Nabi. Ore kasih belako ke Nabi Madinah. Bilal kelik be, pakat tiok abih tubik. Ke Allah anok daro ore tuo, kak tiok abih kamak Nabi hidup kelik. Kerano Bilal be ni, Bilal ni lepah ado Nabi mati, yo tok be. Tok be. Deh, Husain Hasan yo hajak mitok be, yo kelik pado Madinah kali ngiga Nabi. Nabi kato renge lamo dak mari ziarah, yo kelik. Guling atah kubur. Ingatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Bilal tu yok Bilal. Deh, ore saye belako ke Nabi, semuo ore. Allah deh. Duk kali ore nok royak ni, ore ni dah jadi pemimpin nok ตั้งตัว, nok tok บุคลิก tu payoh sekali. Payoh sekali bendo ni บุคลิก. Kalu nok jadi pemimpin ado ore panggil ado khawarizma. Khawarizma atau khawarizma ni makno ado มาด ผู้ใหญ่ มาด ผู้นำ. Itu tak ado. Ore setengoh-setengoh ni deh, napok มาด molek pakai baju terik, piye kecek. Jadi napok tu berih dah. Ado jugo habih tawa hebat, tak ado jugo. Ha? Yo jadi Mat sakni tadi. Yo keno ado ore ni nok jadi ผู้นำ. Supo tu jugo pok. Pok supo tu jugo ayoh. Ayoh ni, ayoh payoh nok tunjuk anok kasih katik, pekang katik. Payoh kali. Neh. Nok tunjuk kato, apo ni, baik nge anok, tapi anok เกรงใจ, anok takuk. Payoh nok ตั้งตัว. Kalu rapak doh atau mano, jadi gulai pulok. Kalu renge doh, masalah pulok. Okey, supo tu jugo. Sebab tu nok jadi nabi ni, deh. Nabi ni Allah tak dok doh. Deh. Ha, sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam maksum, dijaga. Dan jika ia tersilap, maka kesilapannya bukan menjadi sebab membawa kepada kefasikan. Nah, lebih-lebih lagi, sahabat ni kalu ado silap buke jenih ore panggil buat doso besar. Nabi tak dok silap. Tapi Nabi ni ado Tuhe tegur doh. Tuhe tegur ore panggil. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى. Keno tu, tekoh tu, Nabi duduk dakwah kepado Abu Jahal, puok-puok ni lah. Duk kiro kato nok wi masuk Isle ke masuk puok besar, hebat sikit. Tak. Abdullah bin Ummi Maktum ni yo ore buto. Yo ore buto. Ore buto tok gari mari nok tanyo Nabi. Nabi ni gok tengoh duk dakwah ore besar ke. Jadi Nabi saat itu tok lah peduli sangat lah muko duk gaduh ni. Tuhe turun ayat عبس وتولى أن جاءه الأعمى. Wak apo duk paling, paling muko tok pado tekoh telah ketika datang kepada engkau oleh al-a'ma, ore buto. Sedangke ore buto tu yo nok tanyo bendo kebaike. Wak apo tok peduli, tengok Tuhe tegur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi adokoh paling duk dakwah ore besar saat itu tok keno? Keno. Wak apo adokoh tok jawab lagi, Nabi nok jawab setah lagi kepado Abdullah bin Ummi Maktum saat ni saloh? Tok saloh. Tapi Tuhe tegur, Tuhe nok wi Nabi saat itu amat-amat hati, raso jago hati ore gapo semuo ke, wi buleh laye semuo. Allahu Akbar. Deh. Sebab itulah ore jong mati nge Nabi tu. Sahabat-sahabat jong mati buat segalo balo kerano Nabi. Dan kito jugo, kalu kito kasih Nabi, kito keno turut Nabi. Nabi royak gapo, kito keno turut belako. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Nok turut Nabi, Nabi wak gapo Allah. Nabi make bare halal, bare tayyib, kito make bare tayyib. Nabi senyum kepado ore, kito senyum pado ore. Ha, gitu. Nah, Nabi tulung ore, kito tulung ore. Tu turut Nabi. Nah, Nabi taruh janggut, ustaz taruh janggut. Nah. Ha, ore tok taruh janggut ni, licin supo angkat tok pise. Nah. Tapi ore tino memang ore tino tok cok, kato. Tok cok janggut, tekeme, kasi tekeme janggut. Nah. Apo janggut? Ube pulok tu. Nah. Tih, tok apo bia ube. Nah. Ha. Ni hok jate taruh janggut tu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah. Ha, jadi kan? Ha, ni dok licin geli pun kato tok pise. Tok telo tok pecoh cerih. Hok tok tumbuh mulo tok apo, ha. Nok royak kato hok tumbuh tu. Ha. Turut, dah turut sunnah Nabi. Dah turut sunnah Nabi. Ha. Jadi, ore ni silap tu biaso yo. Dan dale Isle ni ore panggil ado so ilmu ore panggil buleh ijtihad, buleh วินิจฉัย, dale Isle buleh วินิจฉัย. วินิจฉัย saat itu keno tengok lah, misal tu kalu lah bendo bersangkut paut denge hukum gapo keno ore pandai yo. Kalu kito nok วินิจฉัย, supo kito nok ngaji mano nok, buleh kito วินิจฉัย. Kalu keno, buleh pahalo duo. Kalu tok seno, buleh pahalo so. Neh. Ha. วินิจฉัย إذا اجتهد الحاكم، hakim إذا اجتهد, dan apabilo dio ijtihad, فأصاب, dan keno, فله أجران, buleh duo pahalo. وإذا حكم، nah, إذا حكم الحاكم فاجتهد ثم أصاب فله أجران، وإذا حكم فاجتهد ثم أخطأ فله أجر. Mako buleh pahalo so kalu tok keno, kalu keno buleh pahalo duo. Alah itulah. Jadi gulunge keduo, ado jugo gulunge hok telajok melampau. Mereko maroh sangat pado Sayyidina Usman. Mereko tuduh Sayyidina Usman. Mereka kata, ia telah melakukan beberapa peristiwa tidak patut sama sekali ia melakukan dan tidak sejalan dengan beriman kepada Allah dan Rasul-Nya. Dan mereka menghukumnya kufur. Ada juga orang menghukum ke Sayyidina Usman tu kufur. Wal iyadzu billah. Mano pulok nok kufur ore hok malaikat malu. Mano pulok kufur pulok ore hok di, apo ni, digelar atau disebut sebagai ahlu al-mubasysyirin jannah. Ore hok jadi ahli syurga. Puok ni, nah, gapo ni? Mereka menghukumkan kufur sebab peristiwa tersebut, sebagaimana mereka mengkufurkan Siti Aisyah radhiyallahu anha. Ado ore mengkufur Siti Aisyah. Puok Syiah. Syiah ni mengkufur Siti Aisyah, wal iyadzu billah. Kito, puok Syiah ni mengkufur Siti Aisyah. Sebab gapo? Sebab Siti Aisyah ke maso Nabi sakit saat ni tu. Nah, sakit wafat, yo tokse make ke, ubat. Lepah tu Siti Aisyah suruh make jugo. Bilo suruh make jugo ni, Tuhe sebut, "Ati'ullah wa ati'ur Rasul." Tuhe suruh dengar, suruh taat pado Allah Rasul. Pah Nabi tokse make, pah tokse make, apo Siti Aisyah tok taat. Ha. Lepah tu pulok tuduh Siti Aisyah, kato Siti Aisyah gitu gini mace-mace. Nah, banyok Syiah ni. Allah, dah. Siti Aisyah ni Nabi kasih sungguh. Lek male-male Nabi jale, kecek Siti Aisyah, Nabi yo kecek nga Ummahatul Mukminin, nga isteri yo male-male yo kecek. Kecek jale tubik kecek. Tengok dok, kalu India Pakistan dok ko ni pete-pete deh. Napok ko pi sungai ni jale derek. Yo style tu. Yo panggil puok ni, yo jale kecek nga bini. Jale tu yo kecek re-re gisuk sapa lagi ni musim kelik. Nabi kecek lah tu male-male, Nabi tubik duo ore, ngongek, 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 kecek. Male ko 10, ko 9 kelik. Keno. Tok cayo ke? Hadih royak. Nabi suap, Siti Aisyah nok make, Nabi suap. Lepah tu Siti Aisyah make gelah lek mano? Bekah mulut Siti Aisyah, Nabi ambik bekah mulut dio. Allah, Nabi molek sungguh. Ni dok kito kelamu, eh, kelas. Kelamu. Tok tengok sudoh masuk. Nah. Ha, tu Nabi. Ado ore tanyo Nabi sallallahu alaihi wasallam satu kali, "Ayyun nas ahabbu ilaika ya Rasulullah?" Rasulullah kasih sapo dale dunio ni sekali? Dio kato, "Aisyah tu, Aisyah." Nah, Nabi sebut. "Wa minar rijal?" Ore jate sapo? Dio kato, "Abuha, bapok yo." Allah Akbar. Sebab tu Siti Aisyah Habib Rasulillah. Ore panggil, ore hok kasih, hok Nabi หลงรัก, nah, iaitu kepado Siti Aisyah radhiyallahu anha. Nabi kato yo buleh bagi semuo kepado Ummahatul Mukminin, kepado isteri-isteri yo semuo, Nabi buleh bagi. Melainke aku tok buleh bagi, ma la amlik, aku tok milik. Gapo kasih? Kasih perasae hati. Nok kito, nok wak tok leh samo. Samo, 10% jadi. So, ado saye hok ni, saye hok ni. Pasal dio. Tu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Siti Aisyah ni ikon ke, jadi contoh telade dio. Semuo hadih, semuo gapo banyok. Bare dale rumoh yo royak. Royak, ha, hadih kato duk bekno nga Nabi. Nok turun wahyu Nabi male-male ni, nyanda nga yo, deh, tok palo atah poho. Semuo yo royak belako. Siti Aisyah royak. Deh. Ha, Nabi ni piye nok tegak nyanda atah dado Siti Aisyah. Tengok. Nah, yo royak, yo royak. Deh. Ha, ni. Yo royak, Siti Aisyah royak. Kade-kade tok palo atah poho. Deh. Ado tido. Lepah tu pulok kalu Siti Aisyah mari uzur pun tido kali lagi. Ado royak, Siti Aisyah royak. Kan Nabi sallallahu alaihi wasallam yubashir nisa'ah, nah, wa hunna hayyud, nah, fauqal izar. Nabi tido, tapi dio memakai kain belako dah, tido sekali. Royak. Siti Aisyah radhiyallahu anha. Royak hadih-hadih Siti Aisyah royak hadih 2000 lebih. Ore panggil ore paling alim. Nah, di antaro sahabiyat, sahabat-sahabat tino, sahabat-sahabat perempuan ni, Siti Aisyah paling alim. Nah, masalah gapo sahabat tanyo dio. Tanyo dio. Nah. Lepah tu pulok ore paling jangok. Sebab tu digelarkan Humaira. Deh. Sebab gapo Humaira? Yo putih, yo meroh pipi. Deh, meroh tak ado keno buh bak apo. Deh, meroh mulo gi putih, meroh pipi. Oh, ni bubuh meroh. Ta. Gapo pulok? Ngelai gi pakai buluk. Buh kelik la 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 la. Deh. Celoh ni bubuh gi celoh mato buh pulok kelik ko ni. Deh, buh celok doh, oh, ite. Oh, ni ite. Biru, kuning doh muko. Putih. Aloh, tengok hite tange. Loh, samo nga gapo cak kelak. Hite tange, muko debu. Ha, lagi lah ke demo. Nah, lepah tu. Nah. Ore Arab ni yo udaro yo molek, yo udaro yo saat, yo molek. Ore yo takdok, yo takdok jerawak, takdok pekaro, yo takdok, takdok ore dio. Yo pelik kok kito. Yo. Ore Arab ni yo takdok. Ore duk ngaji negeri sejuk hinggo habih. Hinggo habih ore ngaji negeri sejuk. Ha, kito negeri panah udaro kito huduh, lagi suta kelik, wah, kokok berite bi muko. Itu dah. Udaro tak molek. Naik mutu keno bukuh bih, bukuh tigo mato roti, prai, baruk tange lagi aku ite. Kade-kade rumoh kito udaro tak molek. Udaro tak molek. Ustaz mulo kelik dulu ke, turun pakok. Tu ke, huduh sajo. Kito turun kapa, tubik matok ke. Pun kato tubik pak airport, tubik nak naik teksi. Hei, aku ni duk di mano dio? Nah, okey lah, huduh sajo. Gapo pulok? Okey, mano ni? Mari di mano puok ni? Beranak tubik ko mano? Ko mulo-mulo kelik. Kadang duk dek nung tu, duk ngaji ni jangok belako. Dah comel belako dah Arab-Arab ni deh. Ha, Arab ni comel belako. Ambik kato 10 kilo jale kok comel belako, 10 kilo. Takdok. Ni gapo kelik pak tu ko matok lapo ni. Ku hidup mano? Raso lah tu mulo kelik. Lepah tu pulok minyok, yo panah. Yo panah ke? Muko minyok pulok, alhamdulillah. Kato aku ni siap dah lah, dah kelik hidup mano ni. Apo kato lamo-lamo hinggo sikit. Ha, tengok hok tu lo, tak apo lamo-lamo. Ha, apo duk Sudan, ngaji Sudan. Ha, Sudan ke hite belako. Hite tu hite ni, hite, hite, hite habih. Tapi apo kato duk tengok lamo-lamo, jangok hite weh. Kene kok hite. Tengok lamo-lamo kene kok hite. Lah, tu bagi. Ado duk tengok lamo-lamo, so tak apo belako. Lah tu. Tu ore duk ngaji Sudan. Kelik mari, ado ore kito bini sore di Sudan. Anok ke hite, tak apolah. Nah, buleh apo tu lah. Yo ado jugo hite jangok dah. Yo ado. Hite Sudan ni kade-kade jangok jugo. Nah, kalu hite hok nung kok, hok duk pak kawase nung muluk besa, lepah tu muko ketok gapo tu kok ni. Tok supo. Tok supo. Nah, ketok itu. Hei, deh. Ore ke? Makhluk Tuhe belako. Ni Siti Aisyah radhiyallahu anha, mereka mengkufurkan Zubair bin Awam. Zubair bin Awam ni, dia buleh dengan Asma binti Abi Bakar. Kok tu Zubair ni. Nah, Abdullah bin Zubair ni anok cucu Sayyidina Abu Bakar. Yo gi kok tu. Zubair bin Awam ni ore hok diceritakan bahawa dia ahli syurga. Dan Talhah bin Ubaidillah dengan sebab mereka memerangi Sayyidina Ali. Jadi koh maso belake tu ore panggil berlaku ado pere Siffin. Deh. Dan ado pere Al-Jamal. Pere Jamal ni pere uto, kerano Siti Aisyah radhiyallahu anha duk di atah uto. Nah. Pere nga sapo? Pere nga Sayyidina Ali. Ado berlaku lah kerano Siti Aisyah nok wi bunuh ore bunuh Sayyidina Usman ni. Sayyidina Ali kato, yo nok bunuh lah mano ore yo tak milik. Kerano lah ni tu takdok gagoh lagi negaro ke. Negaro tak duk gonye ni. ปฏิวัติภายใน ni keno jadi stabil banyok lagi ke. Ha, lah tu. Lepah tu, puok ni mai pocai. Nah, pere, bilo pere ni tu, puok Syiah ni, puok Syiah Sulaimaniyah ore panggil deh. Hukum kato puok ni ni kape kerano lawe Sayyidina Ali. Ha, lah tu. Nah, tetapi golongan ini bermazhab bahawa sah imamah Usman. Dia sah jadi khalifah dan menggantikannya Rasulullah tu sah. Kerana mazhab mereka bahawa imamah adalah dengan syura. Sebab tu kito duk royak kato, caro latik pemimpin dale Isle. Dale Isle sakninyo, iaitu pilih ore Isle ni gini, yo nok ore molek. Ore Isle ni, nah, sipak pemimpin keno sidik, keno amanoh. Deh. Keno fatonoh. Seolah tak gitu. Keno amanoh dulu. Keno ore jadi pemimpin, keno amanoh, keno ore hok amanoh. Bijok. Ore betul benar sungguh. Sebab tu dale pilih pemimpin dale Isle sakni tu, supo pilih Sayyidina Abu Bakar ni, yo keno ado ore ahlul halli wal aqd, ore panggil dale Isle ni rabuk, yo bagi bek tu. Satu ahlul halli wal aqdi, ahlul hal. Nah, supo tu ore hok duk dale sangkhom, หน้าตา sangkhom hok มีบทบาทในการแก้ปัญหา. Hal tu maknonyo ado masalah dio. Ore mari wak surak moh yo, yo jadi พยาน, yo jadi gapo, yo duk panggil ore mari แก้ปัญหา dio. Al-aqd sakni tu maknonyo ore hok juruk, ado janji gapo yo mari jadi พยาน, jadi panggil ore mari akad janji gapo semuo yo. Maknonyo, ore ni โดยพฤตินัย atau nah, buke นิติ lah, tapi พฤตินัย sakninyo, maknonyo dio sakni tu diiktiraf, diaku oleh semuo ore. Ore dale sangkhom. Nah, ore panggil ผู้นำ hok tak ado latik. ผู้นำจิตวิญญาณ ke ผู้นำ hok buleh kontrol ore. Puok ni. Isle ni mek puok ni mari dulu. Sebab demo ni lah nopo ore terimo yo belako, ore aku belako dio. Mek demo ni mari dulu. Pah kato mek demo ni mari dulu, demo ni latik dulu khalifah. Lepah tu ore lain pakak pilih semuo. Sebab tu koh maso pilih Saidina Abu Bakar Siddiq, semuo pembesar-pembesar sahabat pakak mari latik di Saqifah Bani Sa'idah. Gi latik situ, pah kato latik siap doh situ tu, ore lain tu wajib kerano puok ni terimo doh, tak ko puok ni terimo doh, ore besar-besar terimo doh, puok haluh-haluh tak terimo, keno terimo lah. Kalu kito duk di มหาลัย contohnyo caro kito nok latik yo. Hok duk dale ni tu buleh ke dok? ระบบประชาธิปไตย demokrasi. Buleh ke dok? Dale Isle tidok menentuke bek caro nok pilih pemimpin. Seroh kepado maso hok yang menentuke dan suasano hok yang menyesuaike. Maknonyo keno tengok maso, keno tengok tepak. ประชาธิปไตย buleh dok? ประชาธิปไตย sakni tu buleh, tapi dio ado ข้อเสีย dionyo, iaitu ore buleh beli soro. Neh, ore buleh beli soro sebab yo tak ado, ore buleh beli soro. Ore kayo buleh jadi, ore sesok buleh jadi. Nah, lepah tu pulo ore apo ni, lah tu lah. Dan buleh jugo pemimpin supo nge Saidina Umar, supo Saidina Abu Bakar ni, apo kato, Saidina Umar bilo yo nok wafat, lepah tu buleh jugo, nok pilih lalu buleh. Kalu ado ore molek sungguh supo Saidina Abu Bakar แต่งตั้ง Saidina Umar jadi pemimpin denge syarak, keno panggil ore-ore besar-besar, ore semuo ni pakak mari kecek sorak nge demo tu dulu. Tak ado wi tahu Saidina Umar, tapi sorak dulu. Panggil sore-sore buleh, panggil sekaligus pun tak apo. อภิปราย dululah lebih kure. Tapi secaro peribadi sore, lah no Umar, lah no Umar. Yang tigonyo, iaitu แต่งตั้ง jadi ore panggil lujnah sudasiyah, หกเหลี่ยม tadi tu tok, mek tok hok หัวกะทิ sajo, hok molek-molek sajo ne ore. Lepah tu, wi yo pilih ภายใน samo puok yo. Jadi cerak kato yo tak ado rebuk apo ke, kito pilih samo puok kito. Gitu. Lepah kito nok pilih pak kito, tera belajar awak lah tu turuk sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Turuk sunnah sahabat. Lah tu. Kerana mazhab mereka ialah bahawa imamah adalah dengan syura di antara orang Islam dan sah dari al-mafdul yang kurang lebih daripada al-fadil. Lah tu. Puok ni panggil Sulaimaniyah. Yang ketigo, golongan yang ketigo, nah. Golongan yang ketigo ialah mazhab An-Nizamiyah, iaitu mereka kata Sayyidina Uthman ni, nah, mereka kata Sayyidina Uthman ni salah. Dan mereka sebut peristiwa-peristiwa, tetapi peristiwa tersebut tidak membawa kepada kekufuran lah. Nah, kata salah juga. Hok ni Nizamiyah panggil. Jadi selepah, tengok bawah, selepah daripada Sayyidina Uthman dibai'ah, selepah pada Sayyidina Uthman wafat, dibai'ah Sayyidina Ali menjadi khalifah, maka orang Islam pada masa tu selisih. Maka ada setengah yang ingkar dan ada setengah yang senyap. Dan ada setengah yang berkata dengan sah imamah Sayyidina Ali dan berpegang dengan sah ia menjadi khalifah. Dan ini khilaf berkekalan sampai hari inilah. Alah tu. Dan pada masa Sayyidina Ali pula terbit dua golongan yang berselisih sehabis-habis perselisihan. Allah, pada masa Sayyidina Ali ni, ya Sayyidina Ali ni เหตุการณ์ dionyo, iaitu kito royak คร่าวๆ mula-mula deh, iaitu, nah, ado duk pere, Sayyidina Ali ni jadi 4 tahun ya, khalifahnyo. Tapi tekoh mula-mula tu pere Sayyidina Siti Aisyah dah. Yang keduanya, dia suruh orang bai'ah dia moga jadi khalifah, tapi koh masa tu nyo Muawiyah bin Abi Sufyan tok se bai'ah. Kerana gapo tok se bai'ah? Suruh Sayyidina Ali bunuh orang qisas atau bunuh balah orang hok bunuh Sayyidina Usman dulu. Bukan tok se bai'ah. Timbul selisih. Tapi ya orang Syam masa tu nyo, dia orang Syam, ya orang molek di apa ni, orang Syam ni orang molek, orang turut pemimpin orang panggil. Jadi ทหาร ya saat itu kuat. Ya rasa gagah. Sayyidina Ali wi amare dia dua tiga empat kali. Akhir sekali gak, tok se bai'ah juga. Turun gi pere, pere Siffin dia panggil. Pere-pere pakatan nak halah. Pia nak halah, Muawiyah nak halah. Pakatan nak halah, akek Quran. Bila akek Quran ni, ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى. Nah, ويتبع غير سبيل المؤمنين. Nah, apa ni, hok Tuhan sebut ke, kita ni kena, kalau kita ada, apa ni, فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله. Kalau kita selisih, kita kena kelik Tuhan. Kena kelik Tuhan. Jadi Sayyidina Ali ni turut Quran lah, bila akek Quran, tak apalah, dia tu berhenti pere. Berhenti. Bila berhenti pere saat ni tu, puak, ada puak segolongan, orang panggil Khawarij, ไม่พอใจ, tak puas hati Sayyidina Ali waktu tubik ni. Nah, ไม่พอใจ. Apa kata ไม่พอใจ saat ni tu, Sayyidina Ali saat ni tu utus orang hok juru masuk เจรจา lah, nak wak lah, nak semua saat ni deh. Puak ni saat ni tu tak puas hati lah. Kerana apa? Kerana dia kata tak leh gi duk hata orang saat ni. Hata orang gi duk เจรจา saat ni sebab إن الحكم إلا لله. Hukum hok Tuhan so. Weno wi puak ni wak putusan, puak hok ya hata masuk saat ni tu. Masuk เจรจา semua saat ni tu. Tak leh gapo-gapo nak turut Quran lah. Ha, gi kok tu pula. Akhir sekalinyo, tubik lawan Sayyidina Ali 40,000, tubik ทหาร saat ni. Nah, timbul masalah. Hundur lah. Kita kata becek, hundur dulu. Tak ada pere, tak lepas dah tu, hundur dulu. Sayyidina Ali wi masa untuk dia bai'ah semula pula lah. Muawiyah saat ni adalah masalah. Timbul masalah saat ni tu. Ha, tu kita nak royak. Tu panggil Khawarij. Puak Khawarij maya kuat. Maya apa bekok dahi-dahi. Dah, bekok dahi tangan, maya semua kuat maya. Nah, tapi mereka ni, nah, mereka tak betul. Ana Khawarij. Dah, keluar di atas hakim. Lepas tu pula ada hukum-hukum hok dia kata macam-macam lah, banyak lah. Ada timbul kita ngaji depan. Ha lah tu. Ni orang panggil Nazamiyah. Apa ni? Ha. Hok lepas dari Sayyidina Ali saat ni pula ada dua golongan, ialah yang telajak melampau padanya hingga angkat Sayyidina Ali menjadi Tuhan. Ada pula. Sayyidina Ali jadi Tuhan. Mereka itu ialah pengikut Abdullah bin Saba, hok tadi, hok วางแผน untuk nak jatuh kerajaan Islam, ya Yahudi. Abdullah bin Saba. Nama baca Abdullah bin Saba. Bin Saba. Abdullah bin Saba. Abdullah bin Saba, ha, Saba, sabuknyo. Ha, siap. Dan dia kata, dan sesungguhnya Ali radhiyallahu anhu, Sayyidina Ali ni suruh bakar mereka itu. Suruh bakar puak Khawarij. Suruh baka puok Khawarij. Mako dicapok dale api dah. Bilo Sayyidina Ali suruh baka puok ni ni, puok dio hok keno baka yo kato gano? Deh. Puok dio hok keno baka yo kato, sekarang ini kami telah tahu bahawa akau ni Tuhe. Yo kato, hok ni baru tahu kato Tuhe. Kerano tidak membakar dengan api melainke Tuhe. Allah, yo belik kok tu pulok. Yo tak baka, yo kato, melainke Tuhe hok baka ore masuk nerako ke. Jadi yo kato Sayyidina Ali ni Tuhe, kok telajok lagi. Nah. Tekoh ore bai'ah Sayyidina Ali, yo kato gano? Yo kato, anta khalaqtal arda wa basattar rizqa. Mung lah buat bumi dan mung ni lah, engkau ni lah hok memberi rezeki. Allah, tu kau teruk lagi. Ni puok ore panggil, satu puok hok akak Sayyidina Ali ni Tuhe. Yang duo panggil Khawarij, Khawarij. Khawarij ni yang melawan. Hok ni kito keno ngaji halusi sikit sebab puok Khawarij ni ore panggil puok kito ni dah Khawarij banyok. Yang melawan dio yang keluar atah Ali radhiyallahu anhu ketiko Sayyidina Ali redha, setuju dengan tahkim. Pukul berapo dah? 15 apo? 55, pukul 12 10 minit berarti. Nah. Dah khabar nak berarti pukul 12 dah, 12 10 minit. Dan bersetuju dengan tahkim, menghukum kepada Quran, mereka berkata, "La hukma illa lillah." Tidak ada hukum melainkan Tuhan. Nah, dan adalah bagi Khawarij selepas tu beberapa pandangan. Ni puok Khawarij ni dio pege gapo tek? Ni ore panggil akidah pegange dio. Puok Khawarij pegange dio pertamo, telah ijma' orang Khawarij atas mengkufurkan Ali radhiyallahu anhu setelah ia redha dengan tahkim. Jadi Sayyidina Ali hata ore suruh gi masuk เจรจา ke. Jadi makno kato, nah, hok sungguh yo suruh. Tok leh lah, kerano wi ore masuk hukum keno Tuhe yo. Sebab tu yo kato kufur. Yang kedua, mereka telah ijma' atas bahawa orang yang melakukan dosa besar menjadi kafir yang kekal dalam neraka. Puok ni ni yo pege kato ore doso besar ni kafir. Melainkan puok Khawarij yang mengikut Najdah bin Amir Al-Hanafi, iaitu dipanggilkan An-Najdat. Hok ni dio tak menghukum ke kafir lah. Najdat ni satu golongan Khawarij dan mereka ialah sahabat-sahabat Najdah bin Amir Al-Hanafi. Dah. Alah tu. Yang tiga, pandangan mereka pada masalah khalifah, iaitu mesti bahawa adalah perlantikan khalifah dengan pilihan yang bebas pada orang Islam. Kena pilih yang bebas. Maka apabila dipilih, maka sahlah bahawa ia berundur atau ia memerintah. Bolehlah nak undur, tak seh jadi pun tak apa. Bila orang pilih nak jadi pun tak apa. Dan tidak mesti bahawa khalifah itu Quraisy. Bahkan sah pada Quraisy dan lain pada Quraisy. Dan jikalau adalah hamba Habasyi sekalipun, boleh. Hamba Habasyi. Habasyi ni orang hitam, tak apa, kena taat. Sebab hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata, "Isma'u," hendaklah kamu dengar, "wa ati'u," dan hendaklah kamu taat. Kena dengar dan taat. Nah. "Wa in istu'mila alaikum abdun habasyi ka'anna ra'sahu zabibah." Kena taat, kena dengar dan taat, kalaulah dilantik di atas kamu hamba Habasyi, hamba hitam, orang hitam, nah, orang kulit hitam, ka'anna ra'sahu, seolah kepala dia zabibah. Kepala dia serupa buah zabib, serupa orang panggil dia witik, witik, witik huduh lah nak royaknyo. Nah, kalu setara tu sekalipun, kena taat juga. Hadis ada kan, Nabi royak kinayah. Sebenarnya pemimpin ni tak boleh juga. Nah. Tuhan wi orang jadi pemimpin ni biasa kok orang yang hebat orang panggil. Kalau orang tak hebat, tak ada orang nak turut. Nah, nampak haluh kotong, tak leh ki. Kotong haluh dah. Jadi pemimpin tak masuk, tubuh besar, tinggi, gapo semua. Segok tengok. Kena ada mat juga. Pemimpin tak boleh. Ha. Tok Nebe tak apa, peh Tok Nebe, peh tu haluh. Dah, jadi pemimpin besar tu. Tok Nebe kampung yo, tino ada kada tak apa. Lagi ha. Nah, jadi Tok Nebe apa kampung. Dan hadis Nabi kata, "In umira alaikum abdun mujadda' fasma'u lah wa ati'u ma qadakum bi kitabillah." Jika dilantik seore hamba yang rebeh, ore rambut rebeh je hidung, kek naik. Kalau rebeh. Tahu dah ore rebeh, rebeh hidung. Hidung rebeh. Ek, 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 kata. Make melong, make melong. Nak jadi ketua tak leh jugolah tu dah. Okey, tak leh. Assalamualaikum warahmatullahi. Tak leh tu dah. Boleh lah tu. Naik tebah atas membar hari raya. Okey, tak turut. Tapi nak royak kata kalu jadi pemimpin kena turut. Nabi royak lah tu. Kalu yo jadi pemimpin. Gitu, awang-awang aku melo. Dia kata, ada mama mari ni. Kecil lah tu. Hidung. Rebeh hidung. Boleh, boleh, boleh. Tetapi tak, apa ni, kena taat juga kalu pemimpin, ya, kalu jadi pemimpin, tapi ore dok tok biasa ko. Ore tok tok macam tu, mulut rebeh kalu ha. Saya ulang ya. Malah anu dah. Takdir Tuhan belaka, bang. Ha. Wa fasma'u lah wa ati'u ma qadakum bi kitabillah. Selama duk turut Quran lah. Yang keempat, setengah dari pandangan dan usul di sisi kebanyakan mereka ialah keluar atas raja yang zalim tanpa mesti tilik kepada kekuatan iman dan kekuatan yang keluar atasnya. Nak lawe pemimpin, nak lawe ni tak semesti kata kita kena kuat dak. Kena lawe mata kerajaan tak betul. Tak Khawarij ke? Ahli Islam tak boleh lawe. Kerajaan Islam lah, nak royak. Nah, tak boleh lawe. Dan ini adalah tidak serupa dengan mazhab Syiah yang mengatakan dengan harus taqiyah. Puak Syiah ni ada satu akidah taqiyah. Taqiyah ni sembunyikan Syiah dia. Ya, Syiah ni ya boleh wak belaka dia. Tusuk. Jadi wak molek tu, wak Ahlussunnah, ha, depan orang, pilik belakang duk, belakang ni wak gulang. Syiah tak pergi sejik Syiah. Tak maya sejik. Eh? Ya Jumaat baru, ya semaya di rumah puak dia. Ya wak sejik saja gitu, ya tak ada sejik ya. Ada ya be, ustaz biasa gi di, ya be dah kat sejik ya tu. Ha. Tapi orang tak gi maya apa, orang apa congok, tak maya, tak cok sejik puak dia. Ya be. Nah. Hayya ala salahil falah bis. Hayya ala khairil amal. Ustaz dengar, terdengar lah TV terletak di Lebanon. Lebanon. Hayya ala khairil amal. Dah. Suara sedap ke dah? Lepas tu pula, asyhadu tu ada asyhadu. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ada asyhadu celah tu pula. Ambil bayar panjang lambat sudah. Ha. Asyhadu anna Ali waliyullah. Ha. Asyhadu anna Ali waliyullah. Ada hok tambah lagi pula. Asyhadu annal a'immata awliyaullah. Asal dah gitu dah juga. Nah. Tambah banyak, panjang, be puak ya lama lah sudah 10 minit dah habis lagi. Ha, kerana ya tambah banyak tu. Hayya alal, mula tadi hayya nu dah, hayya alal falah, salah falah dah. Tambah salah kita tadi asyhadu tambah rasa. Hayya ala khairil amal. Ha. Hayya ala an, apa, ala khairil amal. Ha. Nak jawab bena tahu kok. Kalau hok ni kita jawab la haula wala quwwata illa billah. Hok ni hayya ala khairil amal. La haula wala, apa jawab? Ha, tak reti, eh? Senyap itu. Aduh, kesi. Aduh. Alah, itulah. Taqiyah. Mau kita ada Syiah, ada gak ni. Ada tak banyak lah. Tak usah masuk Syiah ni bahaya. Bahaya. Sebab dia taqiyah. Lepas tu dia ada พรรคพวก, dia biasa wak พวก. Lepas tu akidah dia fasidah, rusak. Nah. Lepas tu ia tu hok orang cok kali ada mut'ah. Ha, orang mut'ah lah. Nikah minggu, nikah 2 minggu. Oh, kok mahalai selerak tabak habis di Iran tu. Ajar buat dok apo. Deh, nok markah banyok apo. Mutaah. Tu. Ha, berlaku sungguh. Ha. Pah kali mutaah ni tu buleh pahalo serupo wak umroh 10 kali, 100 kali, doh mace-mace, bohong sajo. Ha, doh tu doh. Habih selerok puok yo banyok tu, banyok. Ore anok hok takdok pok banyok. Mugo mutaah ke. Sayo ustaz dio ngaji di Kuwait, dio ngaji di Iraq dulu. Hok nok jua ke? Hok nok jua ni. Yo gi masuk dale keda ke? Yo paka juboh besar. Yo tudung tu dok. Kobah takdok. Ceh tu kato yo nok jua. Ha. ขายของ. Nok jua. Nok jua. Astagfirullahalazim. Nok nikoh. Nikoh mutaah. Mengung. Pah anok ni nok gi make sako dio. Pah anok sapo? Setengoh kato ado edoh, keno setengoh kato ado edoh kato. Pelik molek. Ado kito tengok kitab-kitab puok yo, setengoh kato ado edoh, keno edoh dulu. Pah tu baru buleh nikoh mulo mutaah. Kato setengoh dok, tak apo. Pah tu, pah tu, astagfirullahalazim. Panggil akidoh. Oh, dok. Taknin zina. Ore panggil apo? Wak wi zina ni tu ถูกตามกฎหมาย insya-Allah telah tu. Habih tu, yo takdok doh, dale Isle tu yo ado mulo-mulo gitu sekali, maso pere tu Nabi patah habih, takdok. Pah ore lah tu takdok, piyo nok bini, yo, piyo bini lah tu kan. Bak aku mahalai, yo selerok tabok habih. Deh, ajar kila tengok kepado nok mutaah. Ha? Itulah. Agamo pelesu lah tu. Tu agamo pelesu. Yo agamo, yo ore panggil din Syiah, tok tahulah. Kalu tengok perbuate yo tok agak gi benar, tapi adolah hok molek tu ado. Ismaili, Zaidiyah, namo adolah. Lepah tu, banyok ke tok leh gi doh, yo bocor habih ke ni. Yo bocor doh, bocor temu habih, ai habih lagi. Deh, yo tok molek doh, dio bocor, bocor betul, bocor habih, selerok tabok habih. Gitu. Dan sesungguhnya Sayyidina Ali telah menghantar Abdullah, bukan Abdullah lah, jatuh tu. Abdullah bin Abbas kepada Khawarij supaya membahaskan mereka itu mengenai akidah-akidah mereka. Nah, dalam kitab Al-Bidayah wal Nihayah bagi Ibnu Kathir, bahawa Sayyidina Ali telah menghantar Abdullah bin Abbas pada Al-Khawarij hingga masuk ke tengah tentera mereka itu, maka berdirilah Ibnul Kawwa. Ibnul Kawwa ni ore panggil namo Abdullah bin Umar dari Bani Yashkur. Beliau adalah yang mempunyai titih baris yang baik lagi yang alim di antara Syiah yang menyokong Sayyidina Ali. Dan beliau di antara Khawarij yang banyak bertanya Sayyidina Ali. Memberi syarahan kepada manusia dengan kata, "Wahai pemikul-pemikul Quran, ini ialah Abdullah bin Abbas," dia kata. Habih doh maso? Pukul berapo? Eh? Apo pado, ha? Deh, nok maye sejik lagi, jemaah. Deh, nok semaye jemaah ore Isle, tok leh tok maye jemaah. Yang hok jate-jate maye jemaah. Berarti nok maye waktu, masuk pak lalu doh. Maye lalu. Deh. Ha. Maye sejik. Nah, berarti nok maye rumoh tok apo. Ha, itu. Wallahu a'lam.